Dear Tali Fulham on drama show the one. Tá go leor le fóm an drama seo. Is am difriúil bhíán economics tá go leor déagúirí atá sa lá anán nach dagan cinál síl bhíán. Agus ag ná céanna tá téamaíán a rastínta an dá am rudig ar nús féin warú agus agus i ginmhil is rudí mar sin chomá. So tá go leor le fóm. Dame player hecnia chramata úsáidir sa drama an síl, chun ferber to dhéanamh ar an príomh tíma. Úsar túr go leor rudí difriúile ar nús an ceol, chur an ceol go leor leis agus an sáilsiú crochann se atmos fellúnacht an drama. Na máscan é chomá is bailcha le characterí éagsúla hospáins mar go háirithe le crúcha beg le cearrástóirí, nuair tá máscan é an féidir ned characterí difriúile úsá, so chun sin go mór leis. Cad é tionchar na himní agus den náir imachtaí an drama an síl? Tá go leor characterí an a léirins na rudí sin go háirithe máthir mháire. Bíon náide ar go bhfuil mar sa gátá sí an agus ní céir go bhfuil aontar eile amach faoi sin fá go gurn si breúar a fáil réile se báiste. Chomá lei sin ben í chinsele ní sin an déile le ghfuil leanú bheice le ní féidir le ghlach lei sin níháil bheith nádí scór na cuasa mar ar an sí drama. So tuspáin se go daine an nachhfuil tuiscint acu ag na cuasaí sin. Chun is a chuirtar an cólann agus an teannas os ar gcósa drama seo? Tá úsá go leor rudaí leis an coimhlinn a thospáins tá mar hampla na haternithe chuann siad struchtúr ar an scéal agus tugann siad choirt le chéile agus nuair atá na character ar an spotta agus á cheisnú chuann se sin an teannas mar bhfuil siad go gaithe siad na ceisna seo ragart agus ní le rá acu. So chuann se sin go mór leis i mthúrim se. Tá málaíar imime an tuchaí, cén tábhacht a táibáinse seo? Stoig go dospáin se nach í máide an taintain go tribaltí aice sa síl. Tá tribaltí héana ag málaí ach ag ná céanna cé go bhfuil siad imime an tuchaí. Tá bailach héanacha le déile leis is in an láidirí agus character an láidirí agus ní ligann si go dtíine eile thuair tíos. Ach ag ná céanna ní rud maithe sin údantaí, ní ligann si go aon na tíochttasteach agus ní ghachann si le cóirle ach tá sé tácht go meach sí an le an tacht sinna thuirt go bháide go dtigann si go céirtatá si go réad ag ná céanna.